Musayo masirita Justin Siocha ni gabeta kagochero ritko rie Jumanne usiritko rigoro chinsa chebutko asensemo ya buturi ange na abusungu usinyagitari ya abusungu ase junction epare korokisi kogenda Migori Musacho iga ni ganyorete chingoma chintindi muna Wycliffe Manyara automanya Rituko ria Jumanne chitariki inya cy'umutenyoyo oikomera limo enseyemo nenus ya mugoroba omusaye asirita Justin Siocha oyore omoiburwa obobasi Kisii County nigo abete kagochererwa amo n'abantu atamanyeti abo babwate ebyoge ebitindi Samarita nguru Justin Siocha ndo mumenyu Kisii County nguru ase constituency usene obunge ya bobasi ase ritukuri gorona renga sensemo ya musocho ase narenge no murugi ona no mwana chinsa chiarenge enseyemo ne chiteke 30 chinsa ichigana likonyora twachakire sabari yo gocha busongo elinde togende nyumba ekaro tuyetanirie skuru ya secondary ya Cardinal Tunga egarie ye moya chitendabwe Toyota Fielder naroche nambeli kire KDM egache karukuru ase rikori getige gaswapara ekariba egatori bikurubosyo kabeke break nchenga yetani ngagenderera nande kanminyoki kurumaega ikangikera karatwikira se chiro enene ya nyakoe nawu nande yachitika ngitani musubosyo buyane nande kandiba bono inche ase birengereri biane nkairanga no muntu mebioro omolebi gese no muntu okwegera kogendie gari aya nigo akorekanete ase amatabekani yepara ekorwa mosocho gocha suneka neyende gocha chiduka chia bosongo Diringo tirimbo kane etandi na isire wika botorie bypass ye gasi chipara chirosirie ya kwanda suneka ne yegocha bosongo ne ya kwanda musocho lito weta inse gari yege kumyoka nande gegocha gekondi bibosyo ekara yandi bibosyo bono eyelibe para yonsi yo gotira ne chipigipigi ibere nchiacha chiatene na maega yane chitabwati passengers lakini chibwate abagendi boka babegete chi helmet dirinda ekuira ni maega na akiri orie oni tata etigusuka nalio ngo yuwa kuru murangu one dirisha yana ase ngogendie gari gegwa kubunapa ase gekege ngaira labda ne epigipigi ya ntuomire buna twatene nane break ya emergency akega na lingo rumungwa no yomo bwisibete getamba ubusyo obege osogetia maisoko begete ne kobi ucharukire kuri epigipigi uchakire ko Kenya kerore kera sense mo yana sendinete epigipigi sendinete kurwa ase driver agake emiore 3 oyokane nalio ochete kongikero koboko gaigo kambutora sana na ndebono liringo chiguoncho kagochimoino nkorara bono goja somurugi yana na lingo nyona nde miore nde berega iga no yonde mayaga gaiga no yonde iguruga bono chinse chiga nalina chete korengera linga tigambugi oni yane mone linde batabana ne batame kero nabugi oni mono bono lingo chikubwate steering ekaro koboko kubuna gwa kirukwa ekwa ganda nete bono nari kunyara koimoki ngo chikubwata ega steering no koboko ko naliyo moro nando ete to kambutore gechari gekaru enusu Justin Siocha magega yokonyora chingoma icho chintindi nigo abeteka gutamana kwajerera gochi ase enyagitari ya bosongo ase abeteka konyora obugwenia bwa bwanko nali nagendetie gari ngo yandango yonchora ngoenda bakenya gitari ya bosongo no banduseti bakambeka ase nyumba ya emergency nona sibetu ngaenda ku x-ray ngabe kutieta ngasonwa ngaegwa mariogo bono buna narua nyagitari nacha ekerero gia Justin Siocha gochia ase abasikari banyanjwa banyare gukora obutuki boisaine kobamanya aba mochererete ne ngane nene sana muntara buri ngagese ningokoreta manganaya tingo nyara goteba ngokoreta manganaya lakini rimanyete nga abasigari banyancho bakura no mu CPD mbacha agete uchunguzi bamanyenga ningokoreta manganaya ningi kiabete elinde uchunguzi ekoru abakoreta manganaya babwatu na kubewe kwa sebigambero oyo igani gare enge determined I think ni gate tomoro yuo yonkere sene bigoti lakirende ngaika gusuka gochimoino akara Kenya renda soko boko na kombutore gechara kuripoti ya Gatembe nje Wycliffe Tyson